Chinsemo chia bomachoge borabu chinsemo chia mugonga nigo omonchorere nabo igotenerete ebyombe bya bonchorere kuro ase chinsemo echo manyikana tebuna Peter Ragira nere anyare kwemurunganeria egetambukiro kyo nase atebrebuna ngane yiga nigere mamincha no gochika gose eira moske William Ruto alireta bakenya kero agoswa abisi kira mara ubugambi twabegete etwakagete ngano gwo konya raia lakini twangana no kandamiza raia mono amafuta mwenyorekero rais utaso etubugambi igatewe tenga amafuta kuna igatenete kigali goroko tebanga banta babaro renga kiyo urumba understand it amafuta takoba kuna komenta nande again amafuta ngakiri galenge shilingi 100 abateba within 100 days amafuta ya uko bali ligolile lakini badala yake ligolile ndio komenta day night amafuta akabanga litangani akabanga n'ekisegi kya Iran na America na Israel lakini segi ekinchi yobona igabanga kwana ekiteneine the port of Hormuz kigali bonega ne kimeli kigenderete gweta free. What next is going to happen in Kiringaki kirege ntobone yiduka komenta bire bono umuna bo bakenya batage bono onyo koraiga bono iga kilese iki kogenda ba prepare chikokora chi campaign or what is not understood. Ekiagara the common person is feeling the pain.